Hk'a daꞈ hk'a jaˇ ve awˬ g'euˆ awˬ hk'aˇ kehˬ la hk'e te leh ngaˬ yawˇ htaꞈ hk'awˇ piˇ cawˬ. Ngaˬ yawˇ htaꞈ hk'a piˇ cawˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ, mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ shiˍ laiˉ maˇ na. Ngaˬ hui g'a shawˍ hk'a ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui nawˬ htaꞈ hk'awˇ laˇ ve hk'e ceh yoˬ. Ngaˬ hui geh hk'a cawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ leh ngaˬ hui g'a ve, ngaˬ shiˍ maˇ k'oˆ leh ngaˬ g'a g'euˆ maˇ tuˬ yoˬ. Sheˍ iˉ k'oˆ leh ngaˬ g'a g'euˆ piˇ yoˬ. Ngaˬ maˇ te gaˇ htawˇ yawˇ te tcuh ve maˇ heˆ. Ha lehˬ leh piˇ paˍ htaꞈ G'uiˬsha ve, ngaˬ hui g'a shawˍ hk'a ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui nawˬ htaꞈ hk'awˇ laˇ ve hk'e ceh yoˬ. Ngaˬ hui geh hk'a cawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ leh ngaˬ hui g'a ve, ngaˬ hui ve miˬguiˬ hk'oˆ mawˇ jeˬ taˇ shawˍ k'o, chaw hk'awˇ hk'awˇ yuˬ na yuˬ puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ mawˇ jeˬ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ shawˍ k'o taˇ k'o, ngaˬ co ha chehˇ kuiˬ mawˇ jeˬ cawˬ cawˬ yoˬ. Ngaˬ hui g'a shawˍ hk'a ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui nawˬ htaꞈ hk'awˇ laˇ ve hk'e ceh yoˬ. Ngaˬ hui geh hk'a cawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ leh ngaˬ hui g'a ve. G'uiˬsha g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha yawˇ ve tawˇ hkawˇ piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, maˇ keunˍ leh a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ te chehˇ ve htaꞈ nawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ leh, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ piˇ laˇ ve awˬ bon chi htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve hk'e, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ tawˇ yaw laˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo aꞈ kehˉ co ha hpawˇ lo loˍ jaˇ ve caˇ tuˬ, nawˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ caˍ laˇ-oˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui co ha hpawˇ caˇ tuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a caˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui co ha hpawˇ lo uiˍ la tuˬ awˬ pon nawˬ haꞈ k'aˉ leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le loˍ ve hk'a suhˍ co ha hpawˇ ve caˇ tuˬ piˇ laˇ tuˬ yaꞈ shawˉ nawˬ geh ngaˬ hui lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na maˇ g'a taw taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ kanˇ paˆ awˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le nyi ma hk'aw lo kanˉ te laˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ caˍ laˇ ve caˇ tuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui mawˬ leh na g'a leh caˇ puiˉ caˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh gaˬ la tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ leh te laˇ ve, nawˬ haꞈ leh piˇ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. G'aw taˍ peuˬ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Liꞈ hpu Chiˇ mvuh ve liꞈ chi ve teˇ tawn htaꞈ Moˉseˍ ve bon lawˬ hkawˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Moˉseˍ yawˇ htaꞈ G'uiˬsha yehˇ piˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ lo shiˍ tawˆ la leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo shiˍ loꞈ e paˍ, shiˍ peu paˍ Moˉseˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ yawˇ kanˉ te, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e le ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ g'a mawˬ leh, yaꞈ shawˉ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn awˬ hk'aw lo yawˇ bvuhꞈ keu taˍ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, chaw yaˇ ve a shaꞈ lehˬ peu-eˬ puiˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui chi teˇ hkui a shaꞈ teꞈ chehˇ a sheˍ htaˇ, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui ve a shaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te yehˇ tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Yaˇ yehˇ ehˉ taˍ paw tawˆ la kaꞈ, yaˇ yehˇ ehˉ awˬ e uˉ peunˍ hk'aw lo taˍ paw tawˆ la leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo taˍ chehˇ la ve htaꞈ kaꞈ te ve leh, chaw mawˇ lonˉ teˇ g'aˇ, chaw mawˇ teˇ g'aˇ, a shaꞈ mawˇ jaˇ leh suh yoˬ te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ a ve, awˬ yanˇ naˍ riˍ k'oˆ laˇ k'o, hk'a shuˍ ehˍ hk'a maˇ ehˍ G'uiˬsha piˇ laˇ ve. Chi yaˇ yehˇ ehˉ sheˍ leh ngaˇ naˍ liꞈ ceh piˇ teˇ nyi ve te maˇ g'a. Oˇ chi chaw mawˇ hpehꞈ pa taw kanˉ te laˬ jaˇ ve leh teˇ nyi ve shehˆ naˍ liꞈ ceh piˇ a te maˇ g'a. 24 naˍ riˍ hk'a shuˍ ehˍ, yaˇ yehˇ ehˉ teˇ g'aˇ kaꞈ te leh, chaw mawˇ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ, haˍ g'awˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ a hpu maˇ cawˬ leh shu geh ca lawˬ caˇ toˇ chehˇ ve, oˇ chi haˍ g'awˇ jaˇ lehˬ, yawˇ awˬ hk'e leh awˬ nyi chi ma ma piˇ a kaꞈ maˇ k'awꞈ hpehꞈ-o. Yawˇ teꞈ chiˉ ca te maˇ g'a pa taw leh, le maˇ heˆ, awˬ naˍ liꞈ awˬ yanˇ chi ma ma piˇ a kaꞈ maˇ hpehꞈ-o. Chi a pa taw leh, shehˆ naˍ liꞈ piˇ a te maˇ g'a. Paw sha jaˇ ve, kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve maˇ heˆ kaꞈ, jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ pa taw leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ a ve pa taw, yawˇ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ pa taw leh, yawˇ ve awˬ yanˇ naˍ liꞈ chi 30 naˍ liꞈ heuˆ a k'oˆ kaꞈ te maˇ g'a. Haˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ, 24 naˍ riˍ ceh yawˇ g'a ve teˇ nyi. Paw sha jaˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ k'oˆ kaꞈ, 24 naˍ riˍ ceh yawˇ g'a ve. Chi a pa taw leh, awˬ yanˇ G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ piˇ laˇ ve awˬ yanˇ chi htaꞈ ca nyi nyi ve teˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le le hk'a shuˍ ehˍ g'a ve. Uiˍ ve i ve maˇ k'oˆ le, paw sha ve haˍ g'awˇ ve maˇ k'oˆ, awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a shuˍ ehˍ piˇ laˇ ve. Nyi ma teˇ maˬ, awˬ yanˇ naˍ riˍ G'uiˬsha piˇ laˇ ve ngaˬ hui chaw yaˇ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo teh laˇ ve chi ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, awˬ yanˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui htaꞈ maˇ ca lawˬ chehˇ lawˬ. Oˇ teˇ hk'aˇ kaˇ htiˍ daꞈ ve lawˬ. Chi a pa taw leh chaw naˬ ve yuˬ tawˆ cawˇ ve a pa taw leh, awˬ yanˇ yehˇ loˍ jaˇ ve a pa taw leh, le, teˇ hkeh law piˇ a shaˍ lo e k'awˇ naˍ liꞈ teˇ te a taˍ, 12 naˍ riˍ kaꞈ maˇ gaˬ e tcuh k'oˆ ve, ca te maˇ g'a k'o, hk'aˬ hk'e k'ai kaꞈ k'ai loˬ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ loˬ, shaˉ g'awˬ maˇ g'a shaˉ leh te leh k'awꞈ hpeˆ k'awꞈ lawˬ, k'awꞈ htuˉ k'awꞈ htuˉ te chehˇ kaꞈ naˍ liꞈ chi yawˇ k'ai chehˇ ve. Teˇ hkeh law piˇ a, chi hpaˇ maˇ suh piˇ le. Awˬ lawn k'o, chi hpaˇ ve awˬ yanˇ teˇ naˍ liꞈ teˇ cawˬ ve a pa taw leh, teˇ naˍ liꞈ gaˬ laˇ k'o, yawˇ ve a shaꞈ leh ve yoˬ pa taw leh, teˇ naˍ liꞈ chi chiˉ jehˇ a taˍ shaˍ maˇ k'ai piˇ k'o, te maˇ g'a le. Awˬ yanˇ k'o chi chaw yaˇ ca lawˬ maˇ g'a. Awˬ yanˇ k'o chi teˇ ceuˬ kaꞈ ca lawˬ laˇ maˇ laˬ. Yawˇ hk'aˇ yawˇ k'ai chehˇ ve. Yawˇ hk'aˇ yawˇ k'ai chehˇ ve. Chi a pa taw leh, shu chaw mawˇ hkawˇ maˇ heˆ k'o, tawˇ naˉ hkawˇ yaw a ve cawˬ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o k'o, nawˬ naˆ keu a ve iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ hk'aw nawˬ keu sheh naˆ keu a ve iˉ kaˆ oˇ ve aꞈ, shawˉ k'awꞈ k'awꞈ la leh a nyi htaˇ nawˬ naˆ keu a ve iˉ kaˆ oˇ ve aꞈ, nawˬ ca k'awꞈ naˆ keu la maˇ g'a-oˬ ce. Nawˬ keu sheh naˆ keu a ve iˉ kaˆ oˇ ve lawˬ k'aˉ hk'a suh yaꞈ ve pa taw, nawˬ shawˉ k'awꞈ k'awꞈ la leh teˇ hk'aˇ ca k'awꞈ naˆ keu la ve iˉ kaˆ oˇ ve teˇ maˬ nawˬ maˇ g'a k'awꞈ naˆ-oˬ. Awˬ suhˉ aꞈ nawˬ g'a k'awꞈ naˆ ve. Chi a pa taw leh, awˬ yanˇ naˍ riˍ k'oˆ ve chi kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ maˇ lawˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ chi hk'a shuˍ g'a ve leh, awˬ yanˇ chi chaw yaˇ maˇ lawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve pa taw leh, ngaˬ hui fuiˍ nyi leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw yehˇ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ hui chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo Moˉseˍ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ le tehꞈ k'oˆ lo, ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ chi awˬ hk'e leh g'a chehˇ maw jaˇ k'o 70 hk'awꞈ, maˇ naˬ maˇ gawˬ leh g'a chehˇ sha puiˉ law k'o 80 hk'awꞈ ceh tiˉ g'a chehˇ tuˬ yoˬ ce. Chi a pa taw leh ngaˬ hui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui g'a ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te tuˬ le? Hk'aˬ hk'e te yehˇ cawˇ le? Awˬ yanˇ htaꞈ k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh shehˆ ceuˬ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ yanˇ k'oˆ laˇ k'o, awˬ yanˇ caˉ daꞈ ve shehˆ ceuˬ cawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma le? Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ le. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, ngaˬ hui ca k'awꞈ g'aꞈ yuˬ leh maˇ mi-o ve. Laiˉ kaꞈ bon hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ k'oˆ ve cawˬ chehˇ-aw le, dawˇ nawˇ chehˇ-aw leh, yaꞈ nyi k'o awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ maˇ chehˇ-aw le. Shaˍlonˉ ceh leh, yawˇ tawˇ yaw-a ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ Laˇ hoꞈ yaˇ awˬ hk'aw tawˇ hkawˇ chi-a, aꞈ kehˉ ve ca-oˬ k'oˆ laˇ k'o, maˇ g'aꞈ mi-o ve awˬ yanˇ k'o. Chi a pa taw leh awˬ yanˇ k'oˆ laˇ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ chi-a, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ chi ve chi hk'e maˇ heˆ ceh, 70 hk'awꞈ 80 hk'awꞈ ceh ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve chi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te cawˇ le? Ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ ca yuˬ tiˍ k'uˉ tiˍ cawˇ k'oˆ gaˇ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'uˇ suhˍ hk'aˬ hk'e te k'ai tuˬ ve, yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e te tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh. Oˇ htaˇ k'o ngaˬ te ve le, oˇ htaˇ k'o G'uiˬsha te ve chi hk'e hpehꞈ ve k'o, oˇ htaˇ k'o G'uiˬsha te ve chi hk'e hpehꞈ ve, oˇ htaˇ k'o ngaˬ te ve chi hk'e g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui oˇ htaˇ maˇ heˆ-oˬ ve a pa taw leh, oˇ htaˇ ve htaꞈ taˇ k'uˉ tiˍ-a k'oˆ ve, oˇ htaˇ ve htaꞈ teˇ k'uˉ tiˍ-a k'o chi teˇ hkui te maˇ g'a k'oˆ gaˇ. Ngaˬ hui ve awˬ yanˇ le, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ yanˇ piˇ laˇ ve chi 70 hk'awꞈ maˇ heˆ k'o 80 hk'awꞈ ceh ngaˬ hui g'a chehˇ pa taw, oˇ htaˇ k'o hk'e leh meuˇ a leh, oˇ htaˇ k'o hk'e leh teˇ k'o chehˇ law k'o hk'e leh, oˇ ve awˬ ponˬ laˬ ve a pa taw ngaˬ hui ca g'aꞈ yuˬ maˇ g'a. Tehꞈ a taˆ loˍ k'oˆ ve, taˇ k'uˉ tiˍ, taˇ yuˬ tiˍ, ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui yuˬ tiˍ, ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui k'uˉ tiˍ a law k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. G'uˇ suhˍ te k'ai tuˬ ve ngaˬ hui awˬ pon haꞈ ve yoˬ. G'uˇ suhˍ te k'ai tuˬ ve ngaˬ hui awˬ pon dawˇ hkiˉ ve yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui te g'a ve, ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui te g'a ve dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve ponˬ laˬ hawˇ ve pa taw leh tehꞈ haˉ loˍ k'oˆ gaˇ ve. Chi ve teˇ hkui ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ loˍ ve. Ponˬ laˬ haˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui tehꞈ taˇ, ponˬ laˬ haˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui taˇ yuˬ tiˍ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Moˉseˍ yawˇ awˬ to Iˉsaˍreˍlaˆ chaw a shiˍ tawˆ la chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, guˇ choˆ ve shehˇ de lonˉ awˬ hk'aw lo te toˇ chehˇ k'o, hpehꞈ haˍ ve iˉ kaˆ maˇ g'a dawˬ ve, caˇ tuˬ maˇ g'a caˇ ve te laˇ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ a mawˬ laˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi hk'aˬ hk'e te ve le. Moˉseˍ htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve, Moˉseˍ htaꞈ dawˆ pehˍ te ve hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Nawˬ ngaˬ hui a maˇ ca shiˍ tawˆ laˇ leh, ngaˬ hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ chehˇ law k'o, shu ceˬ te ve kanˉ hk'aˬ ma hkui k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui shaˍ g'a caˇ ve k'o, shu ceˬ te ve kanˉ hk'aˬ ma hkui k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui yehˬ cawˬ ve mawˇ yehˬ g'a chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi nawˬ chaw shiˍ keu laˇ ve, chaw shiˍ laˬ laˇ ve hk'e leh yehˬ kaꞈ maˇ cawˬ, caˇ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ, iˉ kaˆ kaꞈ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ, pa htawˇ a ma te hk'e te laˇ ve le tehꞈ k'oˆ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi Moˉseˍ htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve. A ma pa taw le le, g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ ve htaꞈ te maˇ g'a ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi yawˇ hui tawˆ la ve Eˇjiˇtuꞈ teˇ dawˇ nawˇ ve pa taw, oˇ kaˬ lo g'a caˇ ve caˇ tuˬ htaꞈ teˇ dawˇ nawˇ ve pa taw, oˇ kaˬ lo g'a chehˇ ve awˬ ti htaꞈ teˇ yuˬ tiˍ a ve pa taw leh, g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ haꞈ ve Moˉseˍ awˬ pon awˬ vuiˬ hpehꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ponˬ laˬ htaˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui baˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Taˇ k'uˉ tiˍ taˇ yuˬ tiˍ k'oˆ gaˇ ve, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui taˆ tiˍ leh g'uˇ suhˍ te k'ai maˇ g'a ve awˬ ceuˬ taˇ hpehꞈ piˇ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Maˇ jaˇ k'o 70 hk'awꞈ, chehˇ sha puiˉ law k'o 80 hk'awꞈ ceh tehꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve pa taw leh, ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui te daꞈ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui awˬ pon g'a caˇ g'a dawˬ ve laˇ, caˇ mehˍ ve laˇ, chehˇ peuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tiˉ te g'a ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ ngaˬ hui yuˬ tiˍ chehˇ law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ haꞈ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw teˇ hpaˍ hpaˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ laiˉ g'aˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve le. Ponˬ laˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ te maˇ cawˇ leh te yaꞈ e ve pa taw leh, g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve, yawˇ te maˇ cawˇ ve pa taw leh g'a yaꞈ taw ve awˬ ceuˬ oˇ ve chaw, yawˇ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ g'awˆ doˆ pfuhˇ a g'awˆ keu a ve pa taw leh, yaꞈ nyi ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la teˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma kaꞈ te maˇ haˆ yawˇ yaꞈ e la ve a hkiˉ ve, oˇ htaˇ yawˇ te yaꞈ jaw leh oˇ ve a kawˆ ve oˇ hk'e le hpehꞈ la ve a dawˇ leh te maˇ haˆ haˆ e oˇ hk'e k'ai ve le. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpawˇ leh lawˬ hpehˇ-oˬ law k'o, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui baˬ loˬ. Taˇ yuˬ tiˍ ngaˬ hui awˬ pon g'awˬ tiˍ laˇ ve, k'uˉ tiˍ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ te k'ai maˇ g'a ve awˬ ceuˬ taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ chi awˬ suhˍ chi 80 hk'awꞈ ceh tiˉ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve pa taw leh, ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˬ yanˇ ngaˬ hui taˇ k'awꞈ k'uˉ tiˍ yuˬ tiˍ a taˍ loˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ k'uˉ tiˍ maˇ yuˬ tiˍ leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo te tuˬ teˇ ceuˬ cawˬ ve chaw, dawˇ nawˇ tuˬ, chi hk'e te k'o chi hk'e hpehꞈ law, chi hk'e te k'o chi hk'e g'a ve law mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, oˇ ve henˇ yuˬ tuˬ te ve laˇ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ tuˬ ceh ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yuˬ tiˍ leh ngaˬ hui awˬ pon g'awˬ tiˍ tuˬ tawˍ taˍ tuˬ hpehꞈ ve taˇ hpehꞈ piˇ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'e le Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ teˇ dawˇ nawˇ ve, awˬ leh meuˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ e le. Yaˇ nehˬ yaˇ nu awˬ suhˉ teˇ pfuhˇ k'awꞈ uiˍ la ve maˇ heˆ law k'o, awˬ lawn k'o yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ ve teˇ yawˇ hui dawˇ nawˇ dawˇ tiˍ ve pa taw leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ teˇ hkui teˇ hkui te yaꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ taˇ g'awˬ tiˍ tcuh, ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ taˇ yuˬ tiˍ tcuh, ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui henˇ g'a leh henˇ yuˬ tuˬ cuˇ yiˍ g'a leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gu pa leh leuˉ leh k'awꞈ daꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui yehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ve awˬ ceuˬ le. Yaꞈ sheh ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a k'ai peuˬ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve yoˬ. Lawˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ leh ngaˬ hui teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui g'a kaˇ ve, ngaˬ hui g'a mawˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, miˬguiˬ chi ve awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, teˇ ceuˬ le le hpehꞈ sha jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ sha taˇ teˇ hpaˍ, hk'aoˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui nyi chehˇ ve law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, maꞈ lonˉ shehˆ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ kuiˉ la ngaw ngaw ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Leh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'o, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la laˇ k'o, miˬguiˬ chi aˬ miˍ toꞈ baˬ tuˬ yoˬ k'o, hk'aˬ ve teˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ, a nuˆ miˬ tiˉ le, laˇ beuꞈ nuclear tiˉ te hpoˆ ve, oˇ hk'e te teh leh a maˬ chi teˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ caw nyiˉ tawˆ, teˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ caw nyiˉ tawˆ leh oˇ hk'e te laˇ law k'o, teˇ nyiˇ shehˍ ceh kaꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'e leh chehˇ maˇ hpehꞈ lawˬ lawˬ toꞈ baˬ ve lawˬ lawˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ miˬ shiˍ lonˉ te teh ve cawˬ ve le. Chi hk'e le ve yaꞈ daꞈ leh chi hk'e hpehꞈ la puiˉ law k'o, a chi hk'e k'ai la. Chi pa taw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ maˇ heˆ kaꞈ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve k'oˆ chi ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi hk'e le ve awˬ lawn g'aˇ hteꞈ kaˇ leh chi hk'e le ve awˬ lawn g'aˇ hteꞈ shiˍ pa taw, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve a shaꞈ 70 hk'awꞈ 80 hk'awꞈ, 70 hk'awꞈ 80 hk'awꞈ chi ve awˬ hk'aw ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui leuˆ baˬ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ la sheˍ ve chaw, ngaˬ hui awˬ pon dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ taˇ hpehꞈ ce. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ taˇ hpehꞈ tcuh. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ taˇ hpehꞈ piˇ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ hpehꞈ ve pa taw leh, awˬ leh meuˇ k'o maˇ hpehꞈ la sheˍ ve k'o, g'awˬ dawˇ haˍ leh naˬ hpehꞈ ve kaꞈ cawˬ le. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ maˇ jaˇ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ nyi puiˉ jaˇ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ gaˬ puiˉ jaˇ ve. Chi pa taw leh G'uiˬsha te tuˬ maˇ te tuˬ naˍ maˇ shiˍ, hpehꞈ la tuˬ maˇ hpehꞈ la tuˬ naˍ maˇ shiˍ, hpehꞈ-oˬ ve hk'e le g'awˬ te dawˇ leh, awˬ leh meuˇ k'o naˬ kaꞈ naˬ hpehꞈ ve le. Naˆ tsuhˇ yehˬ chehˇ ve chaw naˬ maˇ-oˬ ve 60% chi awˬ hk'e leh dawˇ leh naˬ ve deˇ deˇ maˇ-oˬ ve cawˬ ve chehˇ beuꞈ teˇ ceuˬ le. Laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ve a caˉ daꞈ leh, haiˬ k'ai le k'oˆ k'o, awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh yawˇ awˬ to chehˇ haˍ ve, maˇ chehˇ haˍ kaꞈ chehˇ haˍ ve dawˇ ve pa taw leh chehˇ haˍ ve le. Ceˇ ceˇ caꞈ chehˇ leh, chehˇ jaw meuˍ ve maˇ shuˍ laˇ law k'o, ngaˬ meh naˬ ve leh, ngaˬ meh maˇ chehˇ sha ve leh, chi hk'e dawˇ k'ai ve pa taw awˬ leh meuˇ k'o naˬ leh maˇ chehˇ sha ve. Chi pa taw leh 60% hk'e naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo dawˇ maˇ jaˇ leh naˬ ve chaw cawˬ maˇ jaˇ lawˬ ce. Hk'e k'o hk'e leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ve awˬ lawn haꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te tuˬ ve chaw taˇ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ. Bon lawˬ leh G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ leh teˇ nyi le le G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve hk'aˇ suh yaꞈ sheh ngaˬ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ ve liꞈ hk'aw ngaˬ hui k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'e le, teˇ nyi le G'uiˬsha sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ ve hk'aˇ suh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'ai tcuh laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui k'ai tuˬ loˍ ve. Leuˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui awˬ pon dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ taˇ hpehꞈ piˇ, dawˇ law kuiˬ hpehꞈ piˇ k'oˆ gaˇ ve. Awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh, chi hk'aw ngaˬ hui chi hk'e te g'a-oˬ, chi hk'aw ngaˬ Hkriꞈ yaˇ te ve awˬ hk'aw Liꞈ hpu teˇ pawˆ g'aw peuˬ-oˬ, chi hk'aw ngaˬ Hkriꞈ yaˇ te ve awˬ hk'aw G'uiˬsha ve kanˉ ngaˬ chi ve teˇ ceuˬ te-oˬ, chi hk'aw Hkriꞈ yaˇ te ve awˬ hk'aw awˬ chawˇ bon yaˇ te ve bon maˇ loˍ la ve chaw htaꞈ naꞈ uˉ te leh awˬ chawˇ te piˇ leh shiˍ veu laˇ leh bon yehˬ hk'aw gaˬ laˇ-oˬ. Neˉ hk'awꞈ k'o nyiˇ g'aˇ k'awꞈ shiˍ la, oˇ teˇ hk'awꞈ k'o shehˆ g'aˇ k'awꞈ shiˍ la, maˇ heˆ kaꞈ chi hk'aw Liꞈ hpu teˇ pawˆ g'aw peuˬ-oˬ. Chi pa taw leh ngaˬ ve dawˇ law kuiˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ yaꞈ la ceh ceh, miˬguiˬ chi maˇ leh k'ai ceh ceh, ngaˬ ve a shaꞈ maˇ peuˬ k'ai ceh ceh, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ Liꞈ hpu shehˆ pawˆ k'awꞈ g'aw, awˇ pawˆ k'awꞈ g'aw peuˬ ve teˇ yanˇ hk'a peu-eˬ le. Oˇ hk'e le ve te-a k'oˆ leh dawˇ law kuiˬ chi hk'e le ve tehꞈ cawˇ ve. Maˇ heˆ law k'o kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha ngaˬ tcuh laˇ ve hk'e le, chi hk'aw hpawˇ k'oˆ leh G'uiˬsha te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ maˇ tawˍ baˬ-oˬ. Ngaˬ haꞈ yuˬ leh G'uiˬsha ngaˬ piˇ laˇ ve hk'e le ngaˬ te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ve g'aˇ ceh ngaˬ hui maˇ dawˇ haˍ maˇ dawˇ hkiˉ leh G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve hk'aˇ suh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ teh leh k'ai cawˇ ve ce. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te ve chaw hk'aˬ hk'e le ve awˬ ceuˬ hk'aw ngaˬ hui g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law, Hkriꞈ yaˇ te k'o hk'e leh shinˉ nyi k'o bon yehˬ k'ai bon lawˬ aˉ k'o peuˬ-e ve hk'e ceh hpehꞈ ve le. K'ai k'o bon lawˬ aˉ k'o peuˬ aˉ k'o bon lawˬ aˉ k'o k'oꞈ-e ve hk'e ceh ngaˬ hui te chehˇ ve. Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha dawˇ law ve chi hk'e maˇ heˆ. Ngaˬ hui co hpawˇ ha hpawˇ uiˍ la leh, co hpawˇ ha hpawˇ uiˍ la ve hk'e le chaw mawˇ hpehꞈ la k'o chaw mawˇ ve kanˉ, yaˇ nehˬ hpehꞈ k'o yaˇ nehˬ ve kanˉ ngaˬ hui te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ heuˆ gaˇ ve, awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh maˇ gaˬ la sheˍ ve awˬ yanˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui awˬ pon dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ leh kawˆ tuˬ ve maˇ hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ aꞈ, ngaˬ hui awˬ pon dawˇ law kuiˬ awˬ hk'aˇ gu teh leh, laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ 2018 hk'awꞈ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ le. 2016 hk'awꞈ hk'aw, 2018 hk'awꞈ chi peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma dawˇ teh ve le. Ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te g'a le hpehꞈ-oˬ laˇ. 2019 hk'awꞈ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tuˬ ve le. Dawˇ law kuiˬ chi hk'e te teh leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chehˇ tcuh laˇ sheˍ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve chi ve awˬ yanˇ chi htaꞈ ngaˬ hui g'uˇ suhˍ chi hk'e te k'ai cawˇ ve yoˬ ce. Maˇ heˆ law k'o, ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ law kuiˬ maˇ teh leh teˇ nyi pun teˇ nyi ceh chi hk'e ceh tiˉ te k'ai chehˇ ve law k'o, hk'aˬ htaˆ kaꞈ chi hk'e ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Awˬ suhˉ awˬ suhˉ dawˇ law kuiˬ teh leh G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ suhˉ awˬ suhˉ ngaˬ hui te ve teˇ htaˇ, awˬ suhˉ awˬ suhˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw hpehꞈ la leh awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ yoˬ ce. Leh awˬ yanˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le. Awˬ yanˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve shehˆ ceuˬ chi awˬ hk'e leh awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ chi ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ chi awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ve awˬ yanˇ, shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ chi chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ. Awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ve awˬ yanˇ chi maˇ gaˬ la sheˍ. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ chi kaꞈ ponˬ k'ai-oˬ. Chi ve teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ laiˉ pawˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le tehꞈ k'oˆ law k'o, nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha miˬguiˬ chi hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ a laˇ tcuh laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 70 hk'awꞈ g'a chehˇ tuˬ, 80 hk'awꞈ g'a chehˇ tuˬ taˇ dawˇ nyi k'o, yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui nawˬ ngaˬ hui dawˇ nyi cawˇ ve chi, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, yaꞈ nyi lehˬ ngaˬ ve awˬ nyi awˬ leh meuˇ teˇ nyi yoˬ. Shawˉ leh ngaˬ g'a chehˇ tuˬ maˇ g'a chehˇ tuˬ, ngaˬ maˇ g'a chehˇ-oˬ. Ngaˬ yaꞈ nyi teˇ nyi ceh tiˉ g'a chehˇ ve yoˬ tehꞈ dawˇ leh a shaꞈ teꞈ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha yaꞈ la leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma k'oˆ laˇ ve, shawˉ k'o nawˬ maˇ g'a chehˇ-oˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ceh nawˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve yoˬ k'o, nawˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ le? Bon yehˬ chaw hk'aw ca mui la tuˬ laˇ? Maˇ heˆ leh nawˬ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le? Aˬ htoꞈ ma ca te tuˬ le nawˬ? Yaꞈ nyi teˇ nyi ceh nawˬ a shaꞈ teꞈ ve mehˍ k'oˆ laˇ k'o, nawˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, chi ve teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ naˍ riˍ awˬ yanˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui sheˉ lai lawˬ lawˬ, ngaˬ lehˬ chi ve ceh tiˉ g'a chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ chi ve ceh tiˉ cawˬ ve ngaˬ ve awˬ yanˇ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ maˇ heˆ. Chi ve ceh tiˉ ve chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ aˬ htoꞈ ma te tuˬ le k'oˆ leh a shaꞈ teꞈ k'oˆ gaˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh piˇ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh te laˇ ve awˬ bon k'oˆ ve chaw, awˬ hpfuhˇ ca vuiˬ yuˬ ca pa yuˬ leh maˇ g'a lawˬ lawˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ chi hk'e te taw piˇ laˇ leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ k'awꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh lawˬ lawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a-oˬ laˇ. G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh lawˬ lawˬ ve ngaˬ hui te hpehꞈ-oˬ laˇ, te chehˇ-oˬ laˇ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ aˬ muiˬ hkanˉ k'o kuˬ hk'awꞈ e yoˬ mehˍ k'oˆ laˇ law k'o, nyi hk'aˇ suh laˇ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ chi htaꞈ nawˬ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˉ g'a ve nawˬ yehˇ ve chi nyi hk'aˇ suh laˇ, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ ve a shaꞈ chi htaꞈ. Chi htaꞈ pa taw leh dawˇ nyi tuˬ loˍ ve chi ve teˇ hkui awˬ yanˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ ehˉ 16 awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ, awˬ yanˇ htaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hk'e le te leh awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh yehˇ-oˆ. Chaw e oˇ kaꞈ le awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh yehˇ-oˆ. Awˬ yanˇ htaꞈ taˇ sho k'ai tcuh k'oˆ ve hk'e le, vuiˬ hk'awꞈ leh yehˇ k'oˆ ve. Chi ve teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te laˇ-oˬ ve pa taw leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ nyi chi ve hk'e awˬ yanˇ chi ve hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te cawˇ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ hiˉ yuˬ leh te cawˇ ve chi awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui maˇ jaw k'ai cawˇ ce, maˇ hpehˇ baˬ cawˇ k'oˆ gaˇ ve. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui ve a shaꞈ chi hk'aˬ maw g'a chehˇ tuˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui sheˉ lai jaˇ. Maˇ g'a lawˬ k'o maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui chehˇ gaˇ jaˇ. Nawˬ hk'e leh haꞈ pehnˇ ve G'uiˬsha, nawˬ hk'e leh kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ pa taw leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ chehˇ gaˇ jaˇ. Ngaˬ k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ lawˬ gaˇ ve, ngaˬ te gaˇ ve, ngaˬ chiˇ mvuh gaˇ ve awˬ ceuˬ pehꞈ jaˇ k'oˆ leh, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw chi hk'e sheˉ lai ve awˬ ceuˬ cawˬ leh, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hiˉ yuˬ vuiˬ yuˬ, vuiˬ yuˬ puiˉ ve, vuiˬ yuˬ hpehꞈ ve, vuiˬ yuˬ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ ce. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, ngaˬ hui hk'e leh maˇ daꞈ kehˬ ve chaw, ngaˬ hui hk'e leh haꞈ lu maˇ diˬ ve chaw, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chaw ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw yawˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ, ngaˬ hui te tcuh laˇ ve, ngaˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e le, ngaˬ hui awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e le, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ htaꞈ haꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw ngaˬ hui haꞈ tuˬ loˍ ve k'o, caˇ daꞈ ve le. Mehˆ hpfuhˇ mawˬ a kaꞈ tawˇ maˇ yaw daꞈ ve, mawˬ a kaꞈ maˇ mawˬ a ve hk'e te ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi ceh tiˉ nawˬ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve law k'o, nawˬ nyi hk'aˇ suh laˇ. Nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi, Laˇ hoˍ yaˇ, nawˬ ve awˬ chawˇ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ beuꞈ jaˇ leh nawˬ maˇ dawˇ cawˇ leh nyi ma maˇ sha leh tawˇ kaꞈ maˇ yaw piˇ, awˬ chawˇ kaꞈ maˇ te piˇ, nawˬ suh la puiˉ law k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le. Yaˇ paˍ-oˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ kuˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ yoˬ. Yaˇ miˇ-oˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ kuˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ oˇ hpaˇ beuꞈ a sheˍ meh leh oˇ maˬ beuꞈ a sheˍ meh laˇ. Nawˬ hk'aˬ hk'e dawˇ le? Nawˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ le? Ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw mawˇ aꞈ caˉ daꞈ leh teˇ ceuˬ cawˬ le hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve. Hk'aˬ kaˬ lo k'ai leh yaˇ nehˬ aꞈ ca mawˬ leh, chaw mawˇ awˬ lawn ca k'oˆ laˇ k'o kaꞈ tawˇ chi hk'e yaw leh awˬ g'aˇ piˇ ve. Chaw mawˇ a shaꞈ teꞈ leh puiˉ a htaˇ, ca g'a htaˇ, ca tuˬ mehˍ mehˍ ve vuiˬ caˍ g'a k'o hk'a vuiˬ caˍ piˇ. Nawˬ hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ leh k'ai g'a, te toˇ g'a, shiˍ toˇ g'a law k'o, yawˇ maˇ gaˬ jaw leh gaˬ gaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a dehꞈ awˬ ti hk'a dehꞈ shiˍ maˇ piˇ. Ngaˬ pa ngaˬ e paw la leh ngaˬ hui a chi hk'e te hu uiˍ laˇ ve, laˇ tsuhˇ g'uiˬ k'oˆ maˇ mawˬ jaw, yawˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ k'oˆ mawˬ jaw ve, nawˇ hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ htawnˍ pa leh nawˇ lawˇ nawˇ shehˇ nawˇ lawˇ shehˇ g'uiˬ po k'oˆ laˇ, nawˇ hk'e le ve ceh tiˉ mawˬ jaw ve yoˬ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ k'oˆ maˇ mawˬ jaw le. Shiˍ k'ai piˇ gaˇ ve teˇ pawˆ yaꞈ hk'aˇ maˇ g'a shiˍ k'ai-o le, awˬ yanˇ maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve. Chi teˇ hkui k'o k'awꞈ shiˍ k'ai g'a ve leh k'awꞈ shiˍ k'ai piˇ gaˇ kaꞈ shiˍ k'ai maˇ laˬ ve, miˬ k'oˍ duˇ tuˬ-oˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh ponˬ ve awˬ yanˇ k'o k'awꞈ te piˇ maˇ g'a-o. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui awˬ hk'e leh G'uiˬsha haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ maˇ k'awꞈ haꞈ daꞈ chehˇ sheˍ law k'o hk'e leh hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ yanˇ leh laˇ ve teˇ nyi gaˬ k'o nawˬ k'awꞈ caˇ teˇ g'aˇ kaꞈ te maˇ g'a-o le. Ca puiˉ a htaˇ k'o haꞈ shaˉ ve teˇ te ve hpu le htaˇ naˬ hk'aw keu ve, te kuiˬ te cawˇ yehˇ kuiˬ yehˇ cawˇ caˇ kuiˬ caˇ cawˇ maˇ caˇ. Naˬ ha la leh oˇ k'oˍ hk'oˆ zaꞈ htaˇ k'o, awˬ g'aˇ shaˍ k'uˉ pu lonˉ cho shehˇ piˍ tehꞈ laˇ kaꞈ ca maˇ puiˉ le. Vaꞈ hkui g'aw lonˉ cho caˇ tehꞈ laˇ kaꞈ ca maˇ puiˉ, ca maˇ gaˬ-o. Mawˬ a kaꞈ hpeꞈ a tehꞈ k'ai ve, caˇ tuˬ maˇ heˆ hk'e ve a yuˬ k'ai-o chi taˇ maˇ caˇ k'o, ca maˇ gaˬ la htaˇ awˬ yanˇ gaˬ k'o, chi pa taw leh awˬ yanˇ haꞈ shiˉ la-e. Chi ve teˇ hkui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve pa taw leh awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw ngaˬ hui yehˇ leh, G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui hiˉ yuˬ, ngaˬ hui awˬ pa awˬ kui chehˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi hk'e ve ngaˬ hui maˇ g'a te law k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ laˇ ve teˇ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ shaˉ lehˬ yuˬ te teˇ yanˇ gaˬ laˇ nawˬ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Leh awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ, chi ve teˇ hkui ve awˬ yanˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'awꞈ te cawˇ sheˍ le tehꞈ k'oˆ lo, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ maˇ g'a sheˍ ve chaw cawˬ maˇ jaˇ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ meh ceh Hkriꞈ yaˇ le. Hpaˍ shaˍ awˬ liˇ awˬ hk'aw chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ hk'e ceh hpehꞈ ve kaꞈ peh jaˇ. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve chi ve teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui maˇ awˬ chawˇ te chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ tehˬ awˬ na htaiˍ hk'awꞈ g'a ve yoˬ laˇ yawˇ. Awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpawˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ ve laˇ. Maˇ heˆ leh kehˉ ca ca tuˬ leh Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve laˇ. Dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve le. Awˬ ceuˬ chi hk'e le g'a ngaˬ hui sheˉ lai leh ga piˇ k'oˆ piˇ hto piˇ maˍ piˇ leh, yawˇ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ tehˬ awˬ na hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ngaˬ hui te cawˇ ve k'o awˬ yanˇ sheˉ lai tuˬ loˍ ve le. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ chi ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo suhˍ chi hk'awꞈ henˇ chi hk'awꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve te tuˬ ve chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te cawˇ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, chaw mawˇ hkawˇ cawˬ le. Chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le, mawꞈ law tawˇ le htaiˇ hkawˇ k'o ลิงลม, ลิงลม k'oˆ ve chi yehˬ maˇ cawˬ ceˇ, mvuhˇ yeˬ laˬ k'o k'oˆ ve, mvuhˇ yeˬ chi puiˉ laˇ k'o shawˉ k'o leh beuꞈ yehˬ hawˉ yehˬ te yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ shawˉ mvuhˇ yeˬ maˇ k'awꞈ laˬ laˇ, maˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ le, yawˇ hk'e te chi hk'e mawꞈ law tawˇ beuꞈ yehˬ hawˉ yehˬ te ve chaw maˇ mawˬ jaw. Chi pa taw leh hk'e k'oˆ ve k'o, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ chi hk'e yoˬ. Shawˉ k'ai k'o peuˬ, ha lehˬ bon hkawˇ hk'ai maˍ piˇ, shawˉ k'ai k'o shaˉ hkiˆ hk'ai hkanˍ maˍ piˇ dawˇ shawˉ k'awꞈ gaˬ k'o, yaꞈ nyi chi maˇ haˆ sheˍ ve le, oˇ teˇ nyi gaˬ piˇ sheˍ k'oˆ leh hk'e te te chehˇ k'o, teˇ nyi kehˉ teˇ nyi hk'e te te k'ai chehˇ sheˍ law k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui ve awˬ chawˇ oˇ ve teˇ g'aˇ htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a sheˍ ve suh laˇ, ngaˬ hui maˇ ve nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Teꞈ chiˉ kaꞈ yawˇ maˇ g'a k'oˆ piˇ, maˇ g'a hto piˇ, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Chi pa taw taˇ bawˬ chehˇ loˬ k'oˆ gaˇ ve, awˬ uˉ taˇ uˉ teh chehˇ loˬ, awˬ moˍ taˇ moˍ chehˇ loˬ, awˬ yehˉ hpiˇ loˬ k'oˆ gaˇ ve, te loˬ k'oˆ gaˇ ve awˬ yanˇ chi htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ chi ve teˇ hkui ngaˬ hui htaꞈ g'a ve chi sheˉ lai lawꞈ lawꞈ te leh, ngaˬ hui te cawˇ ve awˬ ceuˬ chi haˆ te loˬ k'oˆ gaˇ ve, taˇ yuˬ teh chehˇ loˬ, taˇ hpehˇ teh chehˇ loˬ le, haˆ te loˬ, taˇ bawˬ le. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ yanˇ maˇ jaˇ k'o suhˍ chi hk'awꞈ chehˇ sha puiˉ law k'o hiˉ chi hk'awꞈ g'a ve chi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te yehˇ cawˇ le. Ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui taˇ yuˬ tiˍ taˇ k'uˉ tiˍ tcuh hpehˇ baˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ ngaˬ hui awˬ pon hiˉ yuˬ tuˬ hpehꞈ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui geh lo gaˬ la tuˬ ve ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ teh leh, dawˇ law kuiˬ oˇ ve htaꞈ gaˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ, ngaˬ hui awˬ pon dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ ve awˬ ceuˬ taˇ hpehꞈ piˇ leh, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ haˉ hiˉ yuˬ leh, G'uiˬsha paˇ lo chehˇ ve maˇ k'oˆ, awˬ chawˇ awˬ paˇ haꞈ daꞈ ve venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve maˇ k'oˆ, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, chi htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hiˉ yuˬ leh te cawˇ ve yoˬ. Taˇ hpehˇ teh chehˇ loˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ chi htaꞈ ngaˬ hui hiˉ yuˬ leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ tehꞈ ngaˬ hui shawˍ leh, G'uiˬsha dawˇ law ve ngaˬ hui te g'a tuˬ awˬ pon coˇ caˇ loˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ leh awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e caˇ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˉ laˇ ve hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'aw lo ve